Мар. Ватӑсем каланӑ. Ватӑсем каланӑ. Чулпа перекене ҫӑкӑрпа пер тенӗ. Ҫакна ан манӑр. Ватӑсем ҫӳле ҫӗкленекенсене мӗн хал ҫитнӗ таран ҫӗкленме пулӑшӑр. Пӗр-пӗрин сӑмахне тӑнланса пурӑнни, пӗрне-пӗри ырлӑх туса тӑни пурнӑҫа хӑват парать. Ҫакна хытӑ шанса тӑрӑр. Килӗшсе ӗҫленӗ ӗҫ пысӑк усӑллӑ. Ҫакна пӗлсе тӑрӑр. Ун пек ӗҫе юратӑр. Эпир туса пӗтереймен ӗҫсене эсир туса пӗтерӗр. Хамӑрӑн йӑх несӗлсе пӗлсе пурӑнӑр. Пӗтме ан парӑр. Пехил сире! Халь эп Халь эпӗ вуласа панӑ халала ҫак кувшин ӑшне чиксе ҫак памятник айне хурса хӑваратпӑр. Тепӗр 400 ҫул ҫитсессӗн пирӗн ӑрусем ҫавна кӑларса Ма чӑвашла ҫырман, мӗскер хӑтланатӑр эсир? Ма вырӑс тул карӑптараҫҫӗ, пӗлӗ. Мӗн хӑтланаҫҫӗ? Юксен ҫырнӑ мӗнӗсене кунта хурӑп Юхсен хушамачӗсене ҫырнисене ҫак савӑта хума ыйтатпӑр. Ҫулсем иртсен, ӗмӗрсем иртсен пирӗн пуласлӑх ҫак савӑта тин кӑларӗ те тепӗр 400 ҫултан вуласа пӑхӗ. Тата кам юлчӗ тата, кам юлчӗ? Яр, яр, яр. Халӑх Салам, салам, пурӑнать салам, салам. тейӗ. Пӗчӗклет, пӗчӗклет, пӗчӗклет. Пиртен те маттуртарах, пиртен те сатуртарах пулӗҫ. Ҫапла пултар! Ҫапла пултар! Хур, хур, хур. Хурчик, хурчик, гаде. Капла укҫа та и А, маскара, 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 давай, давай. Кашни йӑхра мӗн чуль Юлташсем чакма каларӗҫ, чакма каларӗҫ. Чакма каларӗҫ. Каланӑччӗ вара. Чакма. Ҫырӑнса кӗр йӑх. Ҫырӑнса кӗр йӑх. Ҫырӑнса кӗр йӑх. Тесе кала. А кунта ҫырӑнса кӗр йӑх. Алӑ ҫупар. Давай. Айда, айда. Ада ҫырӑнса кӗрсен пулать. Куба пор! Ҫи-пуҫне хывса йӑх юпине лартма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫумӑрӗ те ӳпкелет, пире хапӑл тӑваҫҫӗ ҫӳлте те. Ҫак авалхи чӑваш тутрипе ҫыхнӑ савӑт ҫӗр айне. вырнаҫать. Ӗмӗрсем пӗлсе тӑчӗ. Яковлевсем, Егоровсем, Кузьминсем, Думголовсем. Самсоновсем, Ершовсем. Мӗнле йӑхран калӑр? Михеевсем. Черенинсем, Ефимовсем. Поповсем. Михайловсем, Николаевсем и Ивановы. Князевсен йӑхӗ. О, Мижеровсен йӑхӗ. Александровсен, Салминсен, Юнкерсен. Сурковсем, Петро, Яковлевсен, Пешковсен. Ильинсен йӑхӗ. Мӗнле йӑхран? Рыжовсен йӑхӗ. Тепре. Рыжовсен йӑхӗ. Леонтьевсен, Николаевсен, Морозовсен йӑхӗ. Евдокимовсен, Васильевсен, Сорокинсен йӑхӗ. Мӗнле йӑх? Никитинсен, Кондратьевсен, Саунсен. Сметанинсен. Так, юбасем. Павловсен, Игнатьевсен. Абдулкинсен. Петухсен. Петуховсен. Камсен? Петуховсен. Пукансене вырнаҫтараҫҫӗ асӑклӑ. Кашни йӑхран чи паттӑррине, Мӗнле йӑхран? Немецовсен йӑхӗ. чи мӑнаҫлине тухнине. Мӗнле йӑх? Борисовсем, Воронинсем. Мӗнле йӑхран калӑр? Мӗнле йӑхран калӑр? Яковлевсем, Думголовсем, Кузьминсем, Егоровсем. Ершовсен, Самсоновсен. Михеевсен. Самсоновсен, Ершовсен. Хорошо, гора. Инкеке лекнӗ имӗш. Унӑн пӗр ҫарне тутар-монголсем хупӑрласа илнӗ. Ӑҫтан ҫӑлӑнӑҫ тупмалла? Камран пулӑшу кӗтмелле? Кам пулӑшӗ? Ҫавсене Ураскилт ятлӑ чӑваш хӑй ҫыннисене пуҫтарса пулӑшма ҫитнӗ. Хусана илсен Иван ӗмпӳ Ураскилт чӑваша ҫӗр парса тав тӑвас тенӗ. Пушӑ выртнӑ ун чухне ҫеҫен хирсенчи уйсем. Ураскилтӗн вара сакӑр ывӑл пулнӑ. Ҫак сакӑр ывӑл сакӑр Таяпа ялне пуҫарса янӑ имӗш. Пӗрремӗш ывӑлӗ Лаш Таяпа. Иккӗмӗш ывӑлӗ Аслӑ Таяпа. Виҫҫӗмӗш ывӑлӗ Кӗҫӗн Таяпа. Тӑваттӑмӗш ывӑлӗ Таяпа Энтрине пуҫарнӑ имӗш. Пиллӗкмӗш ывӑлӗ Чӑваш Каркалар, вӑл вырӑсла Новопоселенная Таяпа. Тепӗр ывӑлӗ Мӑкшӑ Таяпа, вӑл Тутар Республикинче вырнаҫнӑ Теччӗ районӗнче. Тепӗр ывӑлӗ Кӑнна Таяпа Самар тӑрӑхӗнче, Атӑл леш енче вара Ураскилт сакӑр ял. Ҫапла вара, ачасем, тӗлӗнмелле халап ҫакӑ. Лаш Таяпа айлӑмӗнче сарӑлса выртнӑ тӗлӗнмелле уй-хир. Кунта нумай-нумай пӗчӗк кӳлӗсем пулнӑ, вырӑн-вырӑнӗпе шурлӑх пулнӑ, вӑрман кашланӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ Ураскилт чӑваш Лаш Таяпа ялӗ йӗркелесе яма шут тытнӑ. Ураскилт пуҫ тайса, авӑнса тӑватӑ еннелле пуҫ ҫапса хӑйӗн ҫемйипе пӗрле кил-ҫурт ҫавӑрма ҫӗр лаптӑкӗ палӑртса шалчасем ҫапнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗ палӑртса тӑвакан вырӑна ҫаврӑнса пӑхма ыйтатпӑр. Ҫакӑнта пулнӑ та ӗнтӗ пуҫланнӑ Таяпа ялӗ. Сцена енчен сылтӑм еннелле Эй, аслӑ Турӑ, ачам-пӑчампа, ҫуртри ҫемьепе асӑнатӑп сана. Санран тархасласа ыйтатӑп, выльӑх-чӗрлӗхе тӗшши пӑрҫа пек пултӑрччӗ, акнӑ тырра лайӑх пухса илме пар. Ҫак ҫӑкӑр пек, ҫак ҫӑмарта пек тырӑ-пулӑм тутлӑхне, перекетне парсамччӗ. Эй, Турӑ ҫырла! Татӑлатпӑр, вилетпӗр, анчах та пирӗн ӑру ан пӗттӗр, ӗмӗртен ӗмӗре пытӑр. Пирӗн пехил ҫиттӗр, ырлӑхлӑ-пурлӑхлӑ пулӑр. Ҫак тилхепене санӑн ачусем, мӑнукусем тытмалла пултӑр. Ҫапла вара Лаш Таяпа ялӗ пуҫланса кайнӑ. Кашни ялтах Таяпа ялӗнче кашни килӗ валли кил-ҫурт ҫавӑрма ҫӗр валеҫсе панӑ. Халӗ пирӗн Иван ӗмпӳ тата унӑн ҫыннисем кашни килле ҫӗр валеҫсе парса ратне ятне ҫырнӑ хӑмасем валеҫеҫҫӗ. Эпир вара сирӗнпе ҫак саманта асӑрхаса малалла сцена патнелле ҫаврӑнӑпӑр. Кӗркунне ҫитсен вара анкартинче тӑпачӑ сасси илтӗннӗ. Вӗсем тырӑ пучахне тӑпачӑпа ҫапса шӗкӗлченӗ. Ҫак шӗкӗлченӗ тырра вара пысӑк аласем ҫине ярса алланӑ. Ҫӳп-ҫапран тасатнӑ тырра вара ал арманӗпе вир кӗрпи, тулӑ кӗрпи тунӑ. Ҫав кӗрпесенчен вара ҫуллӑ пӑтӑ пӗҫерсе ҫинӗ. Хӗллехи вӑхӑтра хӗрарӑмсем пиллӗклӗ, ҫиччӗллӗ лампа ҫутса пир тӗртнӗ. Ҫуркунне ҫитсен вара хӗрупраҫсем пуҫтарӑнса, шӳтлесе такмакласа пир ҫапнӑ. Арҫынсем ҫӑпата тунӑ, махорка туса вӗтетнӗ. Асӑрхӑр! Хаклӑ ял-йыш! Ялта ҫак ӗҫсене туса пыраҫҫӗ. Пир ҫапма та хатӗрленеҫҫӗ. Ефимовсен Хаклӑ ял-йыш, хӑнасем, халӗ кашни кил-ҫурт умӗнче ӗлӗкхине аса илсе пӗр харӑсах 112 хӗрарӑм пир ҫапать. Ивановсен, Михайловсен кашни кил-ҫурт умӗнче пир ҫапма пуҫланӑ пӗр Рыжовсен, Нумай ентешӗмӗре вӑрҫӑ хирӗнче ҫухатрӑмӑр. Халӗ вӑрҫӑсенчен таврӑнайман паттӑрсене асӑнса. Пӗр минут шӑп тӑма ыйтатпӑр. Хаклӑ ял-йыш, пурне те хамӑр ентешсене пуҫ тайса шӑп тӑма ыйтатпӑр. Тавтапуҫ. Паянхи кун та кашни ҫемьерех тӑван ҫӗршыва сыхлама ывӑлсем ҫитӗнсех пыччӑр. Асӑрхӑр, кашни ялтан салтак ачисем кайма пуҫтарӑнаҫҫӗ ҫӗршыва сыхлама. Кам лаша ҫине утланнӑ, кам ҫуран утать. Айтӑр вӗсене сывлӑх сунса ӑсатса ярар. Пекех туйӑнать Лаш Таяпа ялӗнче. Вӑхӑт иртни сисӗнмест савӑнӑҫлӑ кунсенче. Кайӑк юрри, ҫын сасси ян-ян ярать таврана. Ай, ҫуллахи хавас юрӑ килсе кӗрет хӑлхана. Урам тӑрӑх ҫыннисем улпут пекех утаҫҫӗ. Пӳрт хыҫӗнче шавласа ачи-пӑчисем выляҫҫӗ. Нар пек хитре хӗрӗсем акӑшсем пек утаҫҫӗ. Чӑнкӑр-чанкӑр тенкисем йӑлтӑртатса пыраҫҫӗ. Маттур патвар каччӑсем тӑраҫ хапха умӗнче. Пурӑнаҫҫӗ ах аван Лаш Таяпа ялӗнче. Халӗ пирӗн чипер Лаш Таяпа пикисем тулли витресене ӑсса хамӑрӑн ял вырӑнне утаҫҫӗ. Асӑрхӑр, аякра Сильва хӗр тӑрса юлчӗ, каччине пӑхкалать. Пантелей та ҫамрӑксенчен уйрӑлса хӑйӗн юланутне ҫавӑтса хӗр пӑхкалать. Тен, паян ҫӗнӗ ҫемье ҫуралать. Айтӑр-ха, тинкерсе ҫав картана пӑхар. Мӗн пулса иртет-ши Лаш Таяпа ялӗнче? Арча таврашӗнче уҫӑрах вырӑн хӑварма ыйтатпӑр. Кӗске хӗр ӗмӗрӗ вӗҫленсе пынипе тен, унӑн куҫӗсем шывланнӑ та пек. Пӑхӑр-ха, леш касса, анат кассалла утаҫҫӗ. Чуччу патне ҫитрӗҫ. Паллах, ӗлӗкхилле траканькки сикмесӗр пӗр каҫ та иртмен. Яш пурнӑҫне аса илсе паян ҫак траканкки умӗнче пурте сиксе савӑнӗҫ, ҫамрӑклӑха аса илӗҫ пулӗ тетпӗр. Акӑ ӗнтӗ ҫамрӑксем хӑйсен арча вырӑнне утаҫҫӗ. Эсир вара ял-йыш сцена ҫывӑхнелле килӗр. Унта ашшӗпе амӑшӗ ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илӗҫ. Ял-йыш эсир вара кӗреке патнерех, сцена ҫывӑхнерех васкӑр. Сире саламлама кунта нумай-нумай хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Салам юррипе Елчӗкрен Варкӑш ансамбль сцена ҫинче салам пултӑр! Уяв ячӗпе сире! Халӗ салам сӑмахӗсемпе пирӗн ентеш Юрий Алексеевич Попов тухать. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Николай Петрович Миллина чӗнетпӗр. Хисеплӗрен те хисеплӗ Лаш Таяпа ялӗ. Лаш Таяпара пурӑнакансем, Лаш Таяпара ҫуралса тулӑхра пурӑнакансем, тӑвансем, юлташсем. Паян Лаш Таяпа ҫӗрӗ ҫинче питӗ пысӑк уяв. Чи малтанах йышӑнса илсемӗр Чӑваш Республики ертӳҫинчен Михаил Васильевич Игнатьевран хӗрӳллӗ те хӗрӳллӗ салам. Эпӗ Лаш Таяпара ҫуралса ӳснӗшӗн питӗ савӑнатӑп, питӗ хаваслӑ. Лаш Таяпа ялӗпе пӗтӗм ҫӗрте мухтанатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн пур мухтанмалли. Ҫавӑн пек чаплӑ паллӑ ҫынсем Лаш Таяпаран пирӗн тухнӑ. Аса илер спорт вӑййисен маҫтӑрне Володя Андреева, Петр Петрович Сидоров, вӑл пирӗн чӑвашсен легенди. Ҫавӑн пекех ҫак йытӑ питомникне пирӗн Российӑра пӗлмен ҫын та ҫук пуль. Нумай тунӑ, нумай тумалла. Ҫавӑнпа та эп пурне те сире паянхи праздник уяв ячӗпе саламласшӑн, пуҫ таясшӑн. Мӗншӗн тесен пире эсир нумай вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех аттепе аннене, кӳршӗ-аршӑсене, пӗтӗм Лаш Таяпа халӑхне ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Ҫавӑн пекех Патшалӑх Канашӗ председатель пулнӑ ятпалан ҫак Патшалӑх Канаш депутачӗсенчен сире пурне те хӗрӳллӗ салам йышӑнма сӗнетӗп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Чӑнах та ҫакӑн пек пысӑк уявсене килнӗ чухне пуш алӑпа килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп хамӑн помощниксене ҫакӑнта хӑпарма ыйтатӑп е пулӑшма ыйтатӑп. Елчӗк районӗн темшӗн тата общество пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн йышӑнӑвӗпе Петр Петрович Сидорова Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Обществӑлла хастар хутшӑнӑшӑн тата чӑваш халӑхӗн хӑй евӗрлӗхне упраса хӑварас енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Леонид Васильевич Князева Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Лаш Таяпа ялӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономики аталантарас енӗпе тунӑ ҫитӗнӳсемшӗн тата общество пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн Алексей Александрович Дмитриева сехечӗпе парнелетпӗр пурне те. Ҫак почетный грамота. Алексей Александрович Дмитриева наградӑланӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Тав сӑмахне Арефьев Василий Ивановича панӑ. Тепӗр хут пурне те уяв ячӗпе ура, юлташсем! Халӗ сӑмах Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхне Николай Петрович Миллина. Хисеплӗ Лаш Таяпа ҫыннисем, ҫамрӑксем, вот эп халь тӑрап ҫакӑнта пӑхса та эсир каллех мана тепӗр ӗҫ тупса патӑр. Эпӗ 2004 ҫулта Елчӗк районне газ кӗртсе пӗтернӗ тесе эпир ӗнтӗ Ден Республики кунне доложить тунччӗ, халь тепӗр ял ӳссе ларчӗ, татах газ кӗртмелле. Унта пурӑнсан каллех ҫул тумалла тетӗр ӗнтӗ эсир мана. Ҫавӑнпалан та вӑл ҫакӑн пек ял ҫӗнелсе ӳссе пыни вӑл савӑнтарать. Мӗншӗн тесен паян эсир ҫакӑнта пуҫтарӑнса ялӑн 400 ҫулне паллӑ туни Вӑл районта пуҫласа ҫакӑн пек ялсем туни, ҫакӑн пек уяв туни вӑл мана глава главана питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен вӑл каждый ялра ҫакӑн пек праздник пулмаллах, тумаллах, халӑхпа пӗрле пуҫтарӑнса ҫакӑн пек уяв туса ирттермелле. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та сирӗн Лаш Таяпа халӑхӗн савӑнмалли питӗ нумай. Мӗншӗн тесен эпир вӑхӑтӗнче Владимир Васильевич Андреев палан савӑнтӑмӑр, мухтантӑмӑр. Самый пысӑк ҫынсем тесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн кун пекки 400 ҫул хушшинче те пулман пуль пӗр ялтан, иккӗшӗ те сирӗн ялтан пулнисем. Ҫавӑнпалан та вӗсем пелен эпир савӑнмалла, юлташсем, мухтанмалла, вӗсене эпир яланах пулӑшса пымалла. Вӗсем тӑрӑшнипеле вӑл, паҫӑрах каларӑм, ял ҫӗнелсе тӑчӗ. Вӑл ҫак ял пулни вӑл пирӗн чӑнах та сирӗн ку праздник ӗнтӗ паянхи кун эп шансах тӑрап. Малалла ӗнтӗ эсир ҫав кӗрхи ӗҫчене пӗтернӗ хыҫҫӑн мӗнпур ял халӑхӗ ҫакӑнта пуҫтарӑнса ҫакӑн пек уяв ирттеретӗр пуль тесе эп шансах тӑрап. Ҫавӑнпалан та эп сире паянхи уяв ячӗпе пурне те чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, ӑнӑҫу и малалла та ҫавӑн пек пӗрле килӗштерсе ӗҫлесе пырар. Кунта ӗнтӗ питӗ нумай ӑшӑ сӑмахсем ҫырнӑччӗ, ҫавӑнпа эп вуласа тӑмастӑп. Ӑҫта пирӗн глава сельских поселений? Ял старости унта пур-и? Ял старости Зинка тете Кондратьев. А, кунта, давай, Зинка тете, кунта, давай, сире пора. Ҫавӑн пекех Елчӗк район администрацийӗн ертӳҫин тав ҫырӑвӗсене тивӗҫлӗ ентешсем нумай. Чи малтанах ҫак тав ҫырӑвне Эдуард Константинович Бахмисова пама йышӑннӑ. Администрация Яльчикского района выражает вам благодарность за сохранение национальных традиций, культуры, языка, а также искреннюю признательность за содействие проведения праздничных мероприятий, посвященных 400-летию образования села Лащ-Таяба Яльчикского района. Желаем вам добра, здоровья, добра, еще раз добра и процветания. Ҫакӑн пекех тав ҫырӑвне Николай Пантелеймонович Князева панӑ. Тархасшӑн васкаварлӑ сцена ҫине тухса илме ыйтатпӑр. Ҫакӑн пекех тав ҫырӑвӗ Владимир Аркадьевич Меметова. Тархасшӑн сцена ҫине. Краснов Николай. Сцене. Геннадий Алексеевич Кирова хисеплесе паратпӑр. Ҫакӑн пекех тав ҫырӑвӗ Сергей Николаевич Тунгулова. Сергей Николаевич Тунгулов сцена ҫывӑхнелле тархасшӑн. Ҫавӑн пекех, ҫакӑн пекех пысӑк тав Роза Владимировна Макарована. Чӗмпӗр хулинчен килнӗ вӑл паян кунта. Нумай-нумай пулӑшу пачӗ вӑл ҫак паянхи кун сирӗн ял историне тӗпчеме пулӑшрӗ. Чӗмпӗрти архивра тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех тав ҫырӑвӗ Галина Васильевна Ертмакована. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикин архивне ертсе пырать. Кунта пур пулсан тархасшӑн тухса илӗр. Ирӗк парсамӑр ҫак паянхи уявра благодарственное письмо Чувашское региональное отделение партии «Единая Россия» выражает благодарность князеву Леониду Васильевичу за активное участие в общественно-политической жизни в связи с юбилеем 400-летием села Лащ-Таяба. Ҫакӑн пекех тав ҫырӑвӗ Гордеева Галина Леонидовнӑна. Ҫавӑн пекех тав ҫырӑвӗ Марина Аркадьевна Меметовӑна. Паянхи кун тав сӑмахӗ калатпӑр хамӑр ентеше Петр Петрович Сидорова, сирӗн Лаш Таяпа ҫыннине. Вӑл ҫак кунсенче паллӑ ҫул именинникне уявларӗ. Сидоров Петр Петрович тархасшӑн тав сире ҫакӑн пек пултаруллӑ пулнӑшӑн. Тав сире ӑшӑ сӑмахсемшӗн. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ сцена ҫинче паянхи уявӑн йӗркелӳ ушкӑнӗн ертӳҫи Анатолий Пантелеймонович Князев. Вӑл та парнепе килнӗ тесе васкама васкать. Хисеплӗ тӑвансем, пурне те уяв ячӗпе халь пулмаллаччӗ икӗ номер концерт. Но йӗпенсе каттесе лашасем ҫума пултараҫҫӗ. Эпир сирӗн патне илсе килнӗ чи лайӑх чӑваш казакӗсене. Вӗсем Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Полку сирӗн валли манран ҫав тери пысӑк парне тесе каласшӑн. Эпир вӗсене сакӑр ҫул каялла Лаштая, Лаштаяпа теп, Шупашкар районӗнче йӗркеленӗ. Вӗсем халь пӗтӗм Российӑпа ҫӳреҫҫӗ, Сибире те каҫҫӗ, пӗтӗм-пӗтӗм ҫӗрте пулаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗр выступление 150-200 пин тӑрать фактически. Ҫакӑнта тӑракансем, ларакансем пурне те лашасем патне пыма ыйтатӑп. Ай, кунта турса хунӑ мӗнне. Мӗншӗн тесен шӗвенсе кайсан вӗсен ҫав тери опасный трюксем. Килӗшмелле ҫампа. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Малалла еще пӗрле нумай кунӗпе пулатпӑр. Ҫӗрле вуннӑра кунта пулать пӗр сехетлӗх салют. Никам та ниҫта та саланмасть паян. Кунӗпе кунта пулаҫҫӗ. Потом этот мячик будет хватать. Вот этот мячик, который перед нами висит. Хорошие мячики, наверное, Кӗпере туса килчӗ ӗнтӗ. Хӑйсем те ара лашисем те.